Buongiorno, sono qui nel parco, in un parco di Mosca. Vi leggo una poesia in dialetto veronese, ovviamente, di Attilio Turco, Barufa de done, del 1924. L'altra matina, sarà stà le 9, le s'è incontrado sul canton del gheto, e lì le se n'à dito per dispeto, un mostro l'à sigà: "Momenti, piove!" La gente par spartir no la se move. Ele intanto, con odio malingreto, le se sbregava cotola e corpeto, e le andava a fenir mi no so ndove. "Bruta sa, bruta là, te ghè i morosi", e zo pache e tirade de cavei. Tuto intorno na mota de curiosi, tuto intorno na mota de putei. No gh'era né in borghese né in montura un vigile o na guardia de questura. I mostri sono i ragazzi di strada. Sbregava, strappava, lacerava la cotola, la sottana. Bene, spero che vi sia piaciuta. Arrivederci.